دعوة ناكل صوتك فرتو؟ أنا موية. إيه والله موية. ما وراح شيكر ما تسليم مجلس شيكر إزوجاته. رقمي تلفوني جدا. وعليا. هذا بداري مخبري بخاطر بجاده بشمن. أكاد ليش بخاطر كام نوع. المشكلة جت شو تعرفي؟ هذا. مشكلة مرة بس دايما مشكلة. الحسنين نبي نبي ردينا. ولا محكمة موقف زوجية للجودة ده وبيجة بس كل شيء معنا. طب رح يجي ترى ده أنا هذا الأمني بقدر الأمني بس كننا نحطوه بتونه كده بيفوش عن كوري ونعرضنا. تشربي ما از دوازم از شوشبين هناك مع جاجي خلاص. فاطمة حسن بردفك عدالة جن يا كونغراستار الحلبة. دج سال نودی دا مکار و خبات کرد جبو گو ام جنه پرورده بکن بعد ناو مالا دا پرورده چه دکر دست بکه پرورده جنا من ناو مالا دا چه دکر مشکله هبانا دیسا ناو مالا دا ما چاره سر دکر و دمه سازی تنبین نتیجه گو ام به همه ایالتین مثلا قامشلی حسکه رقه طبخه شام ام گشت که عفرین ام حلب ام دهات جمع هفته و جن جهر جی که ام دهات جمع هفته بل سر کار جنه و چوا جن وار پرورده کردن و خناس بکه ما جوین چه دکرن لی ما گو وقت ما گو دمالا دا ما جوین چه دکرن دمالا دا ما پرورده دا دمالا دا ما پرسگیرک چاره سر دکرن یعنی هر کار که ما ما دکر یعنی ما یعنی نباش خبین ودمه پش را ما گوت والا گرک ام مالک جنه وکن دوی مال جنه دا پرورده واره کرن ذات 10,001 10,001 دوی نابینه دا مالا جن وکر مالا جن دم حتی ما وکری پر او بی یعنی حتی ما مالک دی یعنی مال ندادن ما و دمه این نظام هبی کسیش نظام نویری مالا بده و امتدا مالا جن وکن جبر که قدخه بی ما نکنی لی حتی ام پرگاری ما مالک دی ما وکر او مال دما ما وکر وی نزانی انا ما دیدا وکن داما دو داره دا ما و دمه ما مال وکری ما وکسد جنیهات ما مال وکر و ما دو داره دا اندام چه کرن تقریبا 5 اندام بین دست بکه و اندامنا لو داره نوبت خود گرتن لی اما هندگیشی جدر وداتن هونا پرورده دکرن جن هر جاره 20 جن 3 جن 2 5 جن 10 جن دو داره ده پرورده خود دیتن آرمانجا ما چی بی جبو و پرورده دیدن او پرورده ما دیدم ما دگو دمه پیش یعنی جن گرک تبلی کار به او جی کار بکه سر و اساسه ما اونا پرورده دکرن جهلی و دمه پرتوکه مالبات جن و مالبات بی کیف نعیش بی شاوا بجین ما هف پرتوک جوان را دخواندن جبوگ و خناس بکن خازانه بن اشتا دمه پیش چه کاری بکن چه جوان تی خواستن راستی وان چه جوان تی خواستن ریبر آپو پرتوکا چاوا بجین هر تشتک وکری یعنی جبو جنه هر تشتک وکری جنه چاوا بجی چاوا کار بکه چاوا ناو جواک داد ناو ماله داد هر جیکی داد چاوا خواب ره و ببه سر و اساسه ما پرورده و دکرن دوی پرورده نداد بشرا ذاته ادی وقتی دم ماله گل و بی یعنی جن و میر د ماله گل دا جیجیه خواه گرتن بشتی گو هاو تشجی بسر بی ذاته ما مجلس جن جی آوا کر دهندر تاخا شیخ مقصود داد حلبه دا ما وکر یعنی مالا جن ما گوت دستپیکا کار بی دستپیکا بی گو جن خزانه بکه جن تولی کار ببه نهاجی ام دبینن یعنی جن تولی همی کارا بیه ده همی سازیا ده جیه خود گره ده همی. Komîngeh me komîn ava kirin, piştî wê me komîn jî ava kirin, komînê hevbeş û komînê xweser hatin ava kirin. Çima komînê xweser? Ji ber ku xweser jin kanibe xweseriya xwe di wir de xwe bibîne, di wir de xwe zane bike, tevlî dîsa ê giştî bibe. Ku kanibe rolekî xwe yê pir mezin bilîze, kanibe wê mêrî li kêlek xwe jî zane bike. Ji ber ku yanî jin kanê wê mêr hebe kanê li kêlek xwe zane bike û pêş de bibe, lê mêr ti carî naxwazin jin pêş de here. Tim dixwazin yanî hewna serdest bin û jin jî bindest bin. Hev modelê hevseroketiyê di hundir komîngeha de, di hundir saziya de hêşt ku mêr îtîraf ke bi zanebûna jinê, bi hêza jinê, bi îrada jinê îtîraf ke jî li kêlekê jî kar û xebatê xwe dike. Mala jin me got destpêkê ew bî hedefa xwe hew bî niha jî gişt armanca xwe. Naka em dibînin yanê jin him di xweser de karê xwe dike, him di hevbeş de karê xwe dike û karê xwe jî pêşketiye di hemî ciya de yanê ji mala jinê pir tevlî şoreşê jî bîn. Tevlî şoreşê bîn çûn welat jî. Di mala jinê de yanê bîn hevserok jî. Di mala jinê de perwerde bîn. Her yanê her cîkî di her cîkî de ciyê xwe girtin. Heta dema em çûne Efrîn ê gul viderê hatine perwerdekirin, dema em çûne Efrîn viderê Cêş el Hur hat viderê, dema em çûne Efrîn yanê hemî ketin kar. Karê Efrînê bêtir wana bi rêva bir. Çima li vi derê perwerdê xwe baş dîtibîn, destpêka mala jin de perwerde xwe dîtibîn. Orta mevan bêjin. Ehsenî sibe zêde bî noker û lewê me em diçûn. Sê neqle destê xwe li erdê xist poysê o. Û elya noka xwe dane tev tê bin destê me keve. Hevala Briston got çi? Got xaka min û qîzê xwe. Berdê solkê wereq ji we re şûn. Ve piştî wereqê we 20 êliştî we zewicî. Ê şehbo di heft terefo rûnişto. Na? Narinê xwe jî vebû. Na? Û di rojbamî de narîne bi meclîse ew komîne. Yani kî wî îcbar kirî heta û şeş mal derxist. Şeş mal derxist. Got çi karî dikir? Dîsa telefon. Dîsa telefon. Û lewê me em diçûn. Sê neqle destê xwe li erdê xist poysê o. Û elya noka xwe dane tev tê bin destê me keve. Hevala Briston got çi? Got xaka min û qîzê xwe pişt dawî. Navê min Henîfe Hesen e û bi navê Lijna Sulhê Giştî Edaleta Jin em bi wê navî deng dikin. Korî me jî her roj nav lepê me de û her roj ber çav re em dibin. Te bi xwe jî noko dî dîsa cemaeta kotî çî were rûniştî. Korî me ê sulhê ye. Yanê jin tên, mêr tên, em deng dikin, em dixwazin yanê em ber hev dihûnin. Korî me jî yanê 90% em di vir de mişkilê xwe hil dikin. Em hersêk dibin alîkar bi hev re, em hevalê dixwe û em deng dikin, em neqlek du du sê em başqa yanê gijin bê em vê re deng dikin, em dibin alîkar. Piştî wê em kulfetî wan tînin, em wan re jî deng dikin dibin alîkar. Piştî em zanibin wextê ber hev werin em her diko tînin riçikê hev de dixin. Em wan re jî deng dikin. Û yani em ber hev de tînin. Pir ew bîn jî em her diko dişinin hûdokê em bin herin bi hev de re deng kin jin û mêr. Yani diftilin tên meselen em hil dikin. Hil dibin dor de oqlî xwe darin ser hev de, de bi hev re deng dikin. Û îmze jî dikin û em kêfxweş jî dibin wextê di vir de hil dibe yani mere korikî dike çiqo korikî çetin be wextê encamê xwe hebe ew kori bi çav mere xwe te çû tu serkeftî dibe. Yani tu zanê te korê kirî te ke dikdoyî mere ber nakeve. Yek terê jî em di vir de mişkilê xwe hil dikin. Em pir yani noşînin malê jin ya meselen ew edelê pir hinek zehmetî xwe zêde ser hişke hebin. Em ro dikin malê jin. Ew jî dişînin ciyê edelê. Û hev karî me yanê karikî serkeftî ye. Demê berê meselen hevkaro tune bî, hevsozino tune bîn. Wek civakî gundo mesela diçûyîn id mezin risipî dibirin molikê jinik biqehriyo, cîronik biqehriyo. Risipî wê molê gi jinik, wê gundî gi jine mêrê kum bono biçono hilkirono. Înokan bi xwe hil dikin. Em di vir de çareser dikin. Î em dibên mesela ev tiştî berdonê pir bî nav me de. Jin pir bîye berdonê jino. Yanî yek di miho di zewicê tê dibe oqlê me neçû ser ev de. Ma çima neçû ser ev de? Pir bi çûk mêr dikin û zû ji hev de yanê diqerin, zû şûrik bi çûçik rindik bi hev re bikin ji hev de diqerin. Şûrik ew bi hev re bikin xweş xêr e. Hew qîzo hîn negiştî. Oqlî wê qîzê hîn mezin nebîye. Î wî mêrî hîn mezin nebîye. Seke jinik mezin bê, mêrikî mezin bê, jinik çûçik bê, oqlî wî mêrî wê jinê dibê ser oqlî xwe. Xêr e mêrik fehmane li hemberê. Înoka herdik wekî hev dibin. Pardon yanê pir bîye. Û voya em dibên yanê jin jî gerek e vo jini dime, vo qîzi dime, vo keçi dime. Em rica û mine ji wan jî dikin nerin ser hewiya. Mesela moli xiro nekin. Çiqo însanekî ew bê no jinê xwe hebe gerek nerin ser. Yanê vê tişto jî ji nav civakê me gerek rabe. Berê kêm kêm nedir tiştî wano çêdibî no ku pir bîye. No ku tiştî wano pir bîye. Mêr çû mesela ji vê jinê hirû xêli bîye. Ji vê jinê xêli bîye eyşkî nomîsê tê bidê. Ê bibê mesela vê tişto hono ya bi şexskî re deng kirî ya bi şexskî re hono kirî dikeve mobînê di dîwara. Orta dikê piştî wê bigire dikê piştî wê bigire mero. Em nizîk dibin em pirs dikin. Em derdûrî wê pirs dikin ku cîronî wê ye, mesela hevalek wê însanê ye, dibi tiştî wan li dûrê tune. Mane tu dîsa mêr tim wê jinê mezlûm dike. Erê çiqa em dibên mesela jin jî çîçikê ewê xwe hene bes ekteriyê mêr wê jinê tim mezlûm dike. Tim hikum li wê jinê dike. Yanî tim jin dehiyê derê. Û ji ekteriyê jî ê vanê zewicî qiçik ji dehiyê derin. Wê zorûkina li orta dimîne. Noka hene o meselen sê zorûk hene yanê sûre ji me rişandin tu nikê lê binirê. Dayika wa çî mêr kirî û bavê wê jî dibe hepsê doyt ku da nizam. Qiçik di opî wî zarokina hîn gi honane gi şewitandina. Yanî hew jî tiştekî pirî yanî meriv pê dîşê. Tiştekî ne cide û meriv pê dîşê. Gerek yanî ev tişto jî tune be. Wê jino çiqas saet bim ne em bibin wala tim ezê bibînê bibînê bin destî mêrdo no. Çîçikê jinkê doxê çîçikê mêrkê doxê ev hevdu re bimeşin. Îştî ve zorikno li orê narin. Yanî min ewî me jî ji vê civakê me heye zorik li dehiyê narin. Heve. Em jî em ê kar xebatê xwe jî bikin û heta ji me cehtî jî em ê bi wan re alîkar bin û em naxwazin wê tişta jî derê û em naxwazin mal jî xerab bibin. Yanî va saziyê me vekirî jî ne li bûşê bi xwînê şehîda ye, bi kedê şehîda ye, bi kedê serok Apo hatî vekirin. Gerek em jî vê tiştî ji bîr nekin. Em bo vî tiştî jî heta em xweş in em bikin. Ê şehbo di her terefo rûnişto na narinê xwe jî vekir na û di barojbamî di narinê li meclîse ew komîn in. Narinê xwe girtin in û sûc di ku de dî. Yanî bi xwesî te qormişî nebe tu kulfetê xwe ji hev re bikin. Û lewê me em diçûn. Sê neqle destê xwe li erdê xist, Xoysê o. Bi elya no ko xwe dane te em tê di bin destê me keve. Hevala Bostan got çi? Got el got xwe ka min qîzê xwe zewicî ye. Hevala me re got ez zanim. Îna hatî berdam zewicî ye. Erê.